Right, ti barod? Yndw. Here we go. Exciting. Beth ti'n gyrru Llundain a bain? O, na ddo. Na. Dyna ddim yn neud fi'n teimlo'n comfortable. Fe enw i Caitlin McKee, dwi'n berfformwraig a dwi'n byw yn Gaerdydd a dwi'n 27. Bydd yn perfformio ers bod fi'n 5 mlwydd oed yn eisteddfodau, dyna pryd nes i ddechrau, a yn broffesiynol nes i ddechrau pan o'n i'n 18. Biggest audition o career fi hyd yn hyn? Yeah. So heddiw fi'n mynd lan i Lundain ar gyfer clyweliad ar gyfer Les Mis. Mae fe ar gyfer rhan fi really eisiau chwarae, so fi jyst goffa mynd mewn a dangos nhw sut fi'n dehongli'r cymeriad yna. Just give it my all a wedyn gweld beth sy'n digwydd. Coleg cerdd. Oh. Mae'n siwr chdi dysgu lot o fanna. Oh yeah, definitely. Chos mae'n peth anodd fel ysgol drama, ti'n clywed am y merched ifanc yn aml iawn, yn cael ei dweud fel, ti angen colli pwysau, ti angen edrych y ffordd yma. Nes i gymryd rhan yn Can i Gymru yn 2017, fi oedd yn cau y cystadleuaeth. A wedyn, dethon ni'n drydydd, oedd yna'n profiad amazing. Ges i fy trowlio gan handful o bobl oedd yn sôn am pwysau fi, sut o'n i'n edrych, yn dweud pan bod fi ar y rhaglen achos bod fi dros bwysau. A sut ti'n teimlo am bod pobl yn jydgio chdi fel yna? Ti'n just cymryd o fel bod o'n rhan o job, ta fe? Fi'n gwybod bod e'n rhan o swydd fi, fel os fi'n rhoi fy hun mas na i'r cyhoedd, wedyn fi yn rhoi fy hun mas na i cael fy barnu ar rhywbeth fel Trydar. Ond fel gyda'r stuff nath digwydd efo Can i Gymru, oedd siwt gymaint o pobl fel dynion canol oed yn sôn am, mae hon yn dew, mae hon yn edrych fel Michelle McManus, a stuff o hwnna. I fi'n rhywun croen trwchus, fi'n browd o fod yn plus size, ond y ffaith bod dyn yn siarad am corff dynes fel hwnna nath really effeithio fi, bod y dynion yma ddim yn becso a bod nhw ddim di meddwl sut effaith gallai fe wedi cael arno fi. Dio hynna mae'n rhoi example da i pobl ifanc o sut i actio online. Diwrnod o blaen eisiau weld erthygl amdan o peth ar Instagram. Lle'r merch 10 oed ma, oedd rwy'n di rhoi post i fyny oedd yn dosbarth hi o hun ohoni hi, a wedyn oedd o'n gofyn, is she ugly? Wel, fel dyna'r thing, fel mae fod yn agored ar Trydar yn ymwedig efo pobl ifanc yn really becso fi, achos sa'n meddwl bod nhw'n wir yn gwybod faint o effaith mae geiriau nhw yn gallu cael ar ei gilydd. I fi'n meddwl bod pethau'n gorfod dechrau newid o fewn ysgolion. Maen nhw'n gorfod dechrau siarad yn onest gyda disgyblion am beth sy'n digwydd pan chi'n rhoi pethau ar-lein. Y foment yna lle chi'n gwasgu send neu'n gwasgu tweet. Mae hwnna mas na wedyn, a mae pobl yn gorfod wedyn delio gyda'r consequences o be maen nhw'n rhoi ar-lein. So fi'n meddwl bod angen fel rhyw fath o campaign i wneud plant yn fwy agored ac yn fwy ymwybodol o be maen nhw'n rhoi.